Azul fell-akent a yessetma, i tikkelt nniḍen, anṣuf yis-kent. Ass-agi ad kent-id-xedmeɣ un cake ur yesɛi ara timellalin. Donc neḥwaǧ lkas n tamemt, leɛsila. Donc sɛiɣ dagi lkas uyefki, lkas n zzit sans goût, snat tɣenǧawin timecṭaḥ la vanille, snat tpakiyin la levure chimique, akked lfarina i s ara nessemlil la pâte. Donc ad nkumaṣi lkas n zzit. Ad s-nernu lkas uyefki, ayefki asemmaḍ. Donc ad s-xedmeɣ la vanille. Ad s-rnuɣ lkas tamemt. Lkayk i d-yettasen yelha aṭas, bnin, ad kent-yeɛǧeb. Akka ad t-nerwi, ma tefsi tamemt-agi. Donc, ad nkumaṣi ad s-nexdem lfarina. Donc, sɛiɣ dagi lkas. Ad s-nernu snat tpakiyin la levure chimique. Donc, rebɛa lkisan n lfarina. Akken tettwalimt a yessetma, heggaɣ-d ar dagi lmul i ɣer t-nexdem. Donc xedmeɣ-as zzit d lfarina, akken ur ɣ-itteṭṭaɛ ara. Ad t-id-nesmir ar daxel-agi. Donc, ad nsiyi ad t-nqeɛɛed akk akkagi daxel. Voilà, donc ad t-nerr lfur ad d-yeww. Melmi i tessentamt ixef n lmus yuɣal-d zeddig, d ayen yewwa. Ad d-uɣaleɣ ad nkemmel. Akken tettwalimt a yessetma ɛzizen, lkayk d ayen yewjed. Donc décoré-ɣ-t s chocolat noir, xedmeɣ-as ciṭuḥ lkawkaw i tlemmast. Donc le décor, yal yiwet ad s-texdem akken i tebɣa. Donc mi t-gezmeɣ akk akka-yin i s-xedmeɣ chocolat. Donc ur tettumt ara, ma yella teɛǧeb-akent la vidéo-agi, abonnimt ɣer la chaîne-agi. Ǧǧiɣ-kent di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi.